Saida, maibé ita haree ba realidade mak akontese, i husi ita-boot sira desizaun rasik ne'ebé mak la favorese, la fó prejuízu di'ak ba iha povu ka populasaun ida-ne'e rasik, kontra direitus umanus no la valoriza valór umanu rasik. Estadu demokrátiku liuliu Estadu sira maka rezulta ona revolusaun naran iha Timor-Leste. Ita labele bele ita dezenvolvimentu ida maka hasai povu ki'ik sira, povu kiak no mukit sira dalan ninin, depois halo konstrusaun edifísiu boot-boot, depois halo estrada ne'e maka di'ak, ida-ne'e la'ós objetivu ne'ebé ita hakarak atu atinje. Maibé, iha ne'ebé ita hakarak atu atinje, mak ita hakarak atu atinje justu, prósperu no fraternu. Atu proteje direitus umanus, no direitu individuál, no garante igualdade, justisa no edukasaun. Pergunta. Se fatin laiha, oinsá ita atu halo dezenvolvimentu ba? Ida-ne'e kondisaun. Ida-ne'e maka, ita-boot sira bele fó dadus konkretu katak fatin ne'ebé laiha atu halo ema halo dezenvolvimentu. Fatin ne'ebé. Dezenvolvimentu urbanu, dezenvolvimentu rurál, nia la'ós atu mai atu halo eviksaun. Ida-ne'e la to'o ba iha definisaun ida ba dezenvolvimentu urbanu. Maibé definisaun ida loloos maka oinsá povu ne'e atu labele moris kiak, povu ne'e labele atu hamlaha, povu labele hela nia dalan ninin, maibé governu pozisaun atu kria kondisaun ida prósperu, pozisaun ida atu halo eviksaun, depois ida-ne'e kontra direitus umanus. Durante tinan 22, ukun rasik an. Ita haree katak buat barak ne'ebé maka ohin hanesan pesoál rasik afirma ona ita-boot sira katak iha ne'ebé ita-nia país ida-ne'e mós sofre ka rezulta ona revolusaun ne'ebé ka tempu naruk ita-nia país ne'e. Entaun, ita presiza atu atinje dezenvolvimentu loos maka tenke mai governu pozisaun maka justu, prósperu no fraternu. Atu nune'e proteje ba direitus umanus, no direitu ambientál, hodi garante igualdade no justisa ba ema hotu-hotu. Será que presiza governu agora la garante justisa ba ema hotu-hotu? Ida-ne'e mak ita klaru ne'e. No, iha halo eviksaun ba dezenvolvimentu urbanu. Problema edukasaun ki'ik kartu. Problema saúde ki'ik kartu. Problema kiak ki'ik kartu. Ida-ne'e mak ita iha Timor-Leste, ita-boot sira hatene, ne'ebé maka fó sai dadus mundiais katak Timor-Leste is the poorest country in the world. Timor-Leste, númeru kiak ne'e. Maibé ita-boot sira mai halo tan ema kiak sira sai vítima. Kiak sira mai moris tan ho. Moris kiak dalan ninin, ita-boot sira rekruta forsa, forsa. Ita-boot sira rekruta boker ka preman, mai hodi sobu povu kiak sira dalan ninin. Ne'ebé maka sira, ita-boot sira kria kondisaun, sira kria rasik kondisaun, povu kiak kria kondisaun ba an. Moris kiak, ne'ebé ita-boot sira rasik mai hamasa tan. Governu sira desizaun ida-ne'e katak ibarat ka analojia de'it. Ida-ne'e ita-boot sira desizaun eviksaun ne'e povu mai ho moris kiak, depois mai halo eviksaun. Signifika ita-boot sira kiak kira ikan tasi ya masih muda. Tapi kondisaun ne'ebé maka ho povu kiak. Ini ita tenke hatene. Konkluzaun de'it katak governu inkapasidade. Iha ne'ebé maka la haree ba rezolve problema sira, ikus mai ita-boot sira hakarak, hakarak rekruta no selu de'it ba preman sira ne'ebé maka mai hodi estraga povu sira produtu no fahe dalan ninin. Duni sai povu sira husi fatin ne'ebé mak sira hela kleur, i será que ita-boot sira dezenvolvimentu? Ita-nia tempu hotu. Tuirmai tempu ba segundu oradór husi governu, por favór. Di'ak, dari entaun, boa tarde ba ita hotu. Prontu, antes de tudo, ha'u-nia kolega oponente sira-ne'e, opozisaun ne'e sempre ko'alia barak. Ko'alia barak, maibé lakohi dezenvolvimentu. Ha'u-nia kolega sira ohin ko'alia kona-ba dezenvolvimentu, ne'e sei la hatene katak ita-nia mosaun espesífiku ba dezenvolvimentu urbanu ninin. Ita labele kobre ba to'o iha dezenvolvimentu Timor laran tomak. Jadi, se ita-boot sira foti atu internasionál, atu CCD, jadi ita-boot sira la ko'alia kona-ba ita-nia dezenvolvimentu, foku ba ita-nia urbanizasaun. Prontu. Ita ko'alia kona-ba despeza administrativu sai hanesan estratéjia ida ba dezenvolvimentu. Dezenvolvimentu urbanu, governu iha programa atu estabelese ba povu no governu. Maibé, Iha dezafiu sira ne'ebé maka governu tenke rezolve antes fó dezenvolvimentu. Dezenvolvimentu ne'e la'o ona iha Timor nia ukun-an, mai to'o agora ita la'o ona. Ezemplu konkretu ida maka ha'u-nia kolega sira ohin ko'alia dehan katak dezenvolvimentu. Ita bolu ema, prema tuur mai, maibé atu dehan ba kolega sira katak, bainhira ita ko'alia kona-ba ema domina, ema sira ne'ebé domina iha ita-nia domíniu públiku do Estadu. Estadu tenke iha mekanizmu ida atu hasai ema. Tanba ema la'ós animál, ne'e? Ema la'ós animál. Entaun, mekanizmu ne'e mak saida, maka estratéjia ida ba iha despeju administrativu. Tanba ohin kolega sira ko'alia maka'as liu kona-ba direitus umanus, prinsípiu da dignidade umana, maibé ema ne'ebé okupasaun ilegál ba iha domíniu públiku do Estadu. DOI, DOI. Tuir lei. Maibé ita-boot la pratika lei númeru 12/2025. Ita-boot la kria lei, la sosializa lei ne'e. Oinsá maka atu minimiza povu ida ne'ebé mak labele mai hela iha fatin sira ne'ebé ita-boot la sosializa. Iha ona ita-nia polítika ida ba sosializasaun governu nian, liuliu ita-nia Jornál Repúblika ne'ebé mak fó ba ema hotu iha direitu no iha devér atu atende nia lei. Sidadaun ida iha devér atu atende nia lei rasik. Ne'ebé lei. POI, POI, POI. Timor-Leste mós iha númeru analfabetizmu ne'e mak maka'as loos. Tanba ne'e presiza ita-boot sira tuir direta la'ós husi jornál diáriu, atu ema hotu-hotu bele asesu, signifika ita-boot diskrimina ba ema sira mak analfabetizmu, atu bele hatene. Obrigadu. Laura, ita ko'alia kona-ba despeju administrativu ne'e la'ós buat foun ida foin malawi au sei por bairru, ne'e? Ita ko'alia sira ne'e, ne'e? Seidauk, seidauk. Ami rejeita, rejeita. Tanba, ami rejeita, POI, POI. Rejeita, rejeita. Ita povu POI. Iha devér, iha direitu, iha mós devér. Entaun, iha devér ida mak wainhira ita la'o tuir prosedimentu administrativu sira. Pontu intervensaun. Notifika ita-nia sidadaun sira para atu bele kumpre. Ita rona POI, POI. Prosesu ne'e halai, maibé liu ona prosesu 30 dias ou 60 dias ne'e nia laran, Estadu iha devér ida atu impõe nia sidadaun sira atu kumpre. POI, POI. Ita ko'alia kona-ba realidade. POI, POI. POI, porque ha'u ko'alia katak iha dia 14 de janeiro de 2024, governu halo eviksaun obrigatóriu ba komunidade MTL, komunidade bazeia ba faktus, sira Joaquim fó sai katak seidauk hetan notifikasaun, seidauk hetan despeju, maibé hetan uluk eviksaun. Eviksaun kontra direitu umanu, viola Konstituisaun RDTL, artigu 26. Artigu 29, artigu 29. Direitu à vida. Ita-boot direitu lei, maibé la komprende lei. Tanba ita ko'alia kona-ba Estadu ne'e informál, protokolu ne'e tá dentro iha nia informasaun sira, sempre fó sai. Agora, kolega sira ko'alia kona-ba liberdade, informasaun ida dehan katak seidauk iha despeju administrativu, husu ba kolega sira katak despeju administrativu ne'e iha ninia prosesu rasik, ya. Ne'ebé boot ita ko'alia kona-ba kritika dehan fó ka la fó, direitu atu hetan ka la hetan, Estadu responsabilidade ne'e hanesan ninia devér ida. I atu dehan katak, ohin kolega sira ko'alia kona-ba prinsípiu de dignidade umana. Se despeju administrativu sei iha prosesu, tanba sá ita-boot sira tuir direta halo eviksaun? Ne'e prosedimentu administrativu. Prosedimentu administrativu la'o hanesan ne'e. Fó 30 dias, fó, POI. Fó data. Prosedimentu administrativu prepara master plan. Ita-nia prosesu administrativu. Estadu labele tuur buat-buat hasai ema iha nia fatin. Estadu tenke fó koñesimentu ba nia sidadaun sira, molok Estadu hasai ema ne'e ho nia dignidade. Hasai ema labele hasai ema sem dignidade. Maibé Estadu tenke direitu. Kuandu sidadaun ne'ebé mak malandru uitoan, Estadu uza ninia podér imperativu atu impõe sidadaun atu kumpre. Estadu de direitu demokrátiku, ami hanesan governu atu ezekuta lei, atu ezekuta lei, programa sira tuir lei, lei ne'ebé maka aprova ona husi Parlamentu Nasionál. Tanba ne'e ami hanesan governu, enkuantu lei refere seidauk iha revogasaun, hanesan governu, ami sei nafatin atua ami-nia asaun sira konforme lei i konforme Konstituisaun. Kolega sira bele mai argumentu oin, mas se kuandu lei refere seidauk iha revogasaun, hanesan governu, ninia asaun tenke tuir saida maka ko'alia iha lei. Iha Estadu de Direitu, artigu 2, númeru primeiru, prevee katak Estadu ninia asaun sira tenke tuir direitu konstituisaun no tuir direitu mós lei sira. Atu dehan ba kolega sira, atu responde lalais ida ohin prinsípiu de dignidade umana, atu dehan katak loloos tuir regras, kolega sira ladún komprende, ne'e? Tuir regras, ita ko'alia kona-ba domíniu públiku do Estadu, iha ema ne'ebé mak bá okupa ilegál iha ne'ebá, wainhira kuandu hasai nia, Estadu presiza urjente hasai nia, la iha nesesáriu atu fó despeju administrativu ba nia. La iha obrigatóriu. Por falta de dignidade ba pesoa umana, Estadu sentimentu hanesan ema, ita fó despeju administrativu ne'e ba sira ne'ebé afetadu sira. Ida-ne'e maka, depois ita termina prosesu, ida-ne'e maka ita hahú ita-nia dezenvolvimentu sira, urbanizasaun. Hanesan fatin sira ne'ebé maka livre ona, Estadu bele tau prioridade ba iha área sira hanesan turizmu, área sira hanesan kampu de empregu, ita loke otél boot-boot sira fatin, ita-boot sira bá iha Tempu. Tempu. Obrigadu. Tempu tuirmai. Segundu oradór husi opozisaun. Halo favór. Di'ak, obrigadu. Haree ha'u-nia kolega sira husi parte governu, ko'alia barak liu katak tenke halo eleisaun. Ko'alia sira tenke defende despeju administrativu ba administrasaun públika ne'e. Maibé antes atu tama ba ha'u-nia ida-ne'e, ha'u ko'alia uluk katak ita-boot sira ko'alia halo eleisaun, maibé ita-boot sira komprende sistema ordenamentu territoriál. Komprende. Eviksaun ka despeju administrativu ba, hanesan estratéjia ba dezenvolvimentu urbanu la'ós, ne'e la'ós estratéjia atu atinje dezenvolvimentu urbanu, ne'e estratéjia ne'ebé maka atu halakon no atu hamoe direitu umanu nasaun Timor-Leste nian. Tanba ita-boot sira ko'alia kona dignidade. Tanba povu ne'ebé mak sente vulneravel ne'e média sosiál, ida-ne'e la'ós dignidade ka? Ita-boot sira ko'alia, ita-boot sira la pozisaun. Husu ba governu atu labele ignora nia obrigasaun de fornese asisténsia ba família afetadu sira ne'ebé deslokaliza ona fatin seluk. Liuliu kria fatin alternativu, kontinua prevene ba sira monu liu ba situasaun vulneravel. Husi notísia ne'e fó sai husi organizasaun rezisténsia. Husi organizasaun rezisténsia ba ne'ebé maka hatene katak ita-boot sira seidauk kria kondisaun. No ita-boot sira haluha katak iha oitavu governu konstitusionál sira prepara planu ordenamentu territoriál liuliu sidade Dili atu loke sidade foun. Maibé governu ida-ne'e la halo ida-ne'e, governu halo eviksaun. Ita tenke respeita ba dignidade ema nian. Ita-boot sira ko'alia kona-ba direitu administrativu públiku nian, maibé ita-boot sira haluha direitu umanu. Estadu ne'e mak sé, Estadu ne'e mak povu, ita-boot sira tenke komprende. La iha povu, la iha Estadu. No mós ita-boot sira haluha katak iha artigu 6 kona-ba objetivu Estadu ninian. Iha alínea B katak garante no promove sidadaun direitu liberdade fundamentál. Maibé ita-boot sira la promove liberdade direitu fundamentál ho povu ninian, maibé ita-boot sira kria sistema ida ne'ebé mak la di'ak. Hodi hamosu povu ninian. Ita-boot sira ezije ami tenke iha ordenamentu territoriál. Agora, ami atu halo ordenamentu territoriál, oinsá se ema okupa hela domíniu públiku, entaun ita-boot sira komprende saida ordenamentu territoriál. Tanba ita-boot lori kompara iha nasaun liur, lori ita-boot definisaun ita-boot estranjeiru. Ita labele kompara liu. Se ita hakarak planu ordenamentu territoriál no urbanizasaun sidade, ita tenke ba iha master plan. Signifika, ha'u halo master plan. Ha'u muda plan, ba iha master plan. Iya, iya, governu iha master plan. No estratéjia atu atinje master plan, ida mak despeza administrativa. Despeza administrativa ne'e la'ós solusaun. La'ós solusaun ba dezenvolvimentu rurál. Maibé dezenvolvimentu rurál, ita-boot tenke sistema ordenamentu. Iya, ami mós la'ós dehan solusaun, ami dehan estratéjia, signifika iha estratéjia sira seluk. Tenke komprende. Iya, ezemplu, ita-boot sira rejeita governu seidauk kria kondisaun, maibé ita-boot sira haluha eviksaun. Ita tenke nota katak dignidade. Buat ida fó sai média, jornál, média, GMN, NTT, la'ós informasaun falsa. Ne'e hanesan kolega ko'alia. Ne'e realidade. Eviksaun ne'e kontra violasaun direitus umanus, hatún dignidade nasaun nian. Hanesan direitu tenke hatene lei direitus umanus. Segunda, hanesan estudante direitu, ami hakarak husu pergunta sobre Deklarasaun Direitus Umanus, ita-nia lei ordenamentu jurídiku internu ne'e, ida ne'ebé mak iha forsa liu? selu, ami ko'alia ba nia, ami ko'alia. Ami la selu, ami ko'alia. Ita tenke vídeo ita-nia mosaun ne'e, ita labele analiza ita-nia mosaun. Jadi, tanba ami ativu, ativu kontra lei. Komprende deklarasaun direitus umanus, ordenamentu jurídiku internu, lei kada estadu nian, ita komprende ka lae. Se não iha forsa hanesan, ida ne'ebé mak iha vínkulu. Ida ne'ebé. Tanba ne'e ita-boot rasik la komprende lei ne'e, ita-boot halo uluk. Ita-boot halo uluk. Ita-boot la komprende, ita-boot halo uluk. Tanba ita-boot ko'alia kona dezenvolvimentu, respeitu dignidade umana, maibé na realidade, eviksaun ne'e la'ós de'it respeitu dignidade umana, lakohi kondisaun. Ita-boot halo uluk, ita-boot tanis, ita-boot halerik, ita-boot iha fatin. Ne'e hamonu dignidade nasaun nian, governu la iha planu ne'e labele ko'alia kona eviksaun. Tanba ne'e, governu antes atu halo eviksaun, presiza hatene uluk nesesidade povu nian. Ita-boot sira halo eviksaun, depois foin halo. Ita-boot halo eviksaun, depois ita-boot halo despeju administrativu. Ida-ne'e la loos. Despeju administrativu tenke selu uluk, foin halo eviksaun. Ita-boot ko'alia tiha, maibé ita-boot la komprende sobre administrasaun públika. Até à data. Mas ne'e mós para ilegál. Ema malu ne'e, ema malu buat ne'ebé governu rasik seidauk sensibiliza de'it. Kuandu ne'e minimiza povu ne'ebé mak atu okupa rai Estadu. Ita-boot sira halo eviksaun ne'ebé ita-boot sira sosializa de'it. Antes de ohin ita-boot sira lei iha ona, maibé tanba sá mak sosializa lei ne'e? Tanba ne'e sá? Ida-ne'ebé ita haree husi fundasaun ne'e, organizasaun não governamental ne'e forsa katak rona informasaun husi vítima balu, esplika katak família balu halo uma negósiu fatin uluk liu. Iha tempu Indonézia no balu tempu portugés, maibé tanba dokumentus barak lakon, la eziste verifika reklamasaun. Dala barak governu hatete ema ne'ebé mak hela iha rai liu ona 10 anos, ita-boot sira ko'alia katak ne'e tenke sai lai ona, maibé nafatin ita-boot sira mak halo eviksaun. Ita ko'alia kona eviksaun, ita ko'alia ita nasaun, ita ko'alia lisensa nasaun. Ita hakarak se estratéjia atu dezenvolvimentu urbanu, ha'u rekomenda ba governu maka tenke haree fila fali estratéjia ordenamentu territoriál. Halo mapa, oinsá komunidade hela afetadu ba rai governu nian, deside. Rai ne'ebé mak mamuk, muda komunidade ba hela, depois governu halo eviksaun ba fatin ne'ebé mak komunidade okupa, hodi halo planu implementasaun. Tempu. Tempu tuirmai ba terseiru oradór husi governu, por favór. Ya. Obrigadu ba tempu no oportunidade. Em primeiru, ha'u hakarak hato'o respeitu ba ekipa de júri, ha'u-nia ekipa oponente, ekipa adversáriu. No mós ha'u-nia respeitu ba estudante husi Fakuldade Direitu, Fakuldade Turizmu, Fakuldade Medisina Jerál, ne'ebé ke ho entuziazmu nafatin hakarak partisipa debate ida-ne'e até nia rohan, até nia finál agora. Ya. Iha ne'e ita ko'alia kona-ba tópiku ne'ebé relevante i agora ema toka demais, toka hela de'it, tema despeju administrativa, eviksaun, hanesan estratéjia ba dezenvolvimentu umanu, ba dezenvolvimentu urbanu. No ita aseita ida-ne'e. No ohin, ita-boot sira dehan aseita eviksaun tanba ita-boot sira dehan uluk, ita-boot sira kria uluk kondisaun i depois mak sosializa lei. Entaun signifika katak ita-boot sira apoiu ba despeju administrativu ida-ne'e. I depois ita-boot sira tenke hatene katak Timor-Leste ne'e nasaun joven, últimu ano dia 20 de maio de 2002. 22 anos, i nasaun ne'ebé la'ós nasaun em desenvolvido, nasaun está em desenvolvimento. Signifika ke ita presiza halo dezenvolvimentu. Agora, despeju administrativu ida-ne'e foka liu ba iha área sidade nian. Sidade nian, ita, i pasu importante ida ba Timor-Leste atu mundu bele hatene ita-nia nasaun ba agora, ita iha dalan ida atu tama ba iha ASEAN. No iha rekizitu sira katak, atu tama ba iha ASEAN, ita-nia sidade tenke moos. Será que ita-nia sidade la foin ita atu bá tuur iha ASEAN? Bele. Tapi maluk sira tenke haree ida-ne'e. Iya. Será que dezenvolvimentu urbanu mak ita atinje ita sidade? Irmaun, irmaun, deskulpa, ita tenke respeitu ita-nia kritériu, ne'e, mas ita faru ka POI, mas ita book hal POI. Irmaun, kalma lai. I depois ita halo dezenvolvimentu ne'e, ne'e la'ós ba interese privadu, interese partikulár. Ne'e ba interese públiku. Iya. Atu dehan, hakarak atu kontra ba ita-boot nia pozisaun ida katak atu halo dezenvolvimentu ba sidade ne'e maka moos. Será que dezenvolvimentu hakarak ita atinje sidade ne'e moos, tapi ita iha ne'ebá mak númeru kiak aumenta, ema hamlaha sira iha ne'ebá. Ordenamentu jurídiku ne'e vinkula liu Deklarasaun dos Direitus Umanus. Deklarasaun dos Direitus Umanus, aí forsa vinkulativa, obrigasaun atu tuir. Iha ordenamentu jurídiku ne'e forsa vinkulativa. Iya. Iya. Dezenvolvimentu ho finalidade maka atu atinje moris di'ak ba populasaun ne'e moris di'ak. Maibé, termu dezenvolvimentu maka la lori ona prejuízu pozitivu ba povu. Ita-boot tenke hatene katak dezenvolvimentu ne'e la'ós ba interese partikulár, interese ida-ne'e, la'ós ba ita-boot interese, la'ós ba ita-nia interese, maibé interese komún. Interese komún. Ya, interese komún, maibé povu sofre. Kalau interese komún, interese nia. Interese komún, maibé povu sofre. Se karik dezenvolvimentu ne'e la'o, ne'e garante ba ao longo prazo. Ba tinan naruk nia laran. Ita-nia família sei goza jerasaun ba jerasaun. Ami rejeita, ami rejeita. Ita-boot la iha planu, ita-boot la iha polítika. Implementa tuir ita-boot nia programa la iha planu. Halo intervensaun, depois la iha planu. Ida-ne'e ita-boot atu ko'alia kona dezenvolvimentu urbanu, ita-boot atu haruka planta dezenvolvimentu urbanu sidade Dili ne'e labele halo. Ita-boot ko'alia, ita ko'alia faktus, ita ko'alia realidade. Agora ita-boot atu ko'alia faktus, master plan ne'e beda. Maksud mai ita bele haree. Master plan ne'e bele ko'alia kona. Irmaun, ita ko'alia realidade. Irmaun agora komesa la'o iha sidade, haree sidade ne'e foin ka moos. Sidade ne'e moos. I depois haree, apa malu sa. Ita bele kompara fali Alipapa mai ne'e, foin agora ita bele haree. Ita bele haree, iha rekizitu sira ne'ebé ita tenke Ita bele haree, ita bele haree. Alipapa mai vizita Timor tanba loos sidade moos tanba povu. Ita bele haree. Ita-nia dezenvolvimentu ne'e la'ós garante ba iha tempu ida-ne'e ka tempu aban, ba iha 2, tinan 5. Ne'e ba longu prazu. Ita Estadu sei halo dezenvolvimentu ne'e hodi kria infraestrutura, garante ita-nia ekonomia balansu, edukasaun kualidade, hanesan ona atu nune'e ita bele mós kompete globál. Agora ita, karik POI aumenta mai, diskusaun di'ak uitoan. Karik POI. Karik POI, tanba ita iha barra eskola ba iha direitus umanus, buat hotu-hotu, ita halo POI, para ita bele dezenvolve de'it ne'e. Obrigadu barak. Obrigadu. Agora ita tama ba tempu rezumu nian, minutu 2 ba líder opozisaun. Deskulpa. Ba terseiru oradór opozisaun, por favór. Bem, obrigadu ba tempu. Ha'u-nia respeitu ba Tende Júlio i ba maluk Maurício sira hotu. Boa tarde ba ita hotu. Ba edukasaun ne'ebé kualidade. Maibé será que ita agora haree daudaun? Setór ne'ebé tun sobu eskola, ida-ne'e sobu ema nia uma. Sobu ema nia uma. Sobu ema nia uma. Bem, tama mai, ita komprende kona-ba dezenvolvimentu, dezenvolvimentu, mas isso não é dezenvolve. urbanu nasionál. Ne'e katak atu garantia moris di'ak ida-ne'e. Atu garantia moris di'ak ida-ne'e, tenke garante katak povu hotu-hotu labele hetan konsekuénsia ka atus ne'ebé la di'ak husi estratéjia ne'e refere. Dezeveju hanesan estratéjia dezenvolvimentu urbanu. Não ke estadu mal estratéjia, la iha sistema ordenamentu totál ba nia povu sira, atu garantia sira-nia moris di'ak, sira-nia seguransa, sira-nia konfortabilidade. Entaun, governu ne'e falla iha sistema ordenamentu territoriál atu garantia ba sira-nia moris di'ak, povu nia moris di'ak. Dia 18 de abril de 2024, Tatoli, Prezidente da Repúblika rasik, José Ramos Horta, sente triste bainhira haree polítika husi governu liuhusi Sekretáriu Estadu Asuntu Ekonomia, edukasaun ba ne'ebé la iha kondisaun. Ekipa setór seluk iha Lobaraka 40 iha Bidau Santana. Viola direitus umanus. Estadu viola ema nia direitus ba uma no moris dignu. DOI, DOI. Kona-ba direitus umanus. DOI. DOI. Ne'ebé halo sira sai di'ak liután. DOI. Uma servisu. POI. Edukasaun no edukasaun la adekuadu. Governu oferese POI. POI. Ita-boot ohin mensiona edukasaun. POI. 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 Ohin ita-boot sira mensiona dehan ami sobu fila fali eskola. Ita-boot sira tenke hatene Eskola São Miguel ne'ebá governu halo nia indemnizasaun. Ko'alia tenke faktus, labele si. La iha. No ita-boot sira mensiona dehan ba edukasaun ne'ebé kualidade, será que ita-boot sira sobu eskola ne'ebé edukasaun kualidade? Garantia eskola kualidade. POI, ida-ne'e atu garantia mós kualidade edukasaun. Eskola São Miguel ne'ebá iha estrada ida, profesór hanorin, kareta motór bá mai bá. POI. Husu kolega sira atu esplika took mai ami, alterasaun saida maka ita-boot sira atu la'o uluk ho programa ordenamentu territoriál, se wainhira la liuhusi prosedimentu administrativu. Esplika. Estadu iha obrigasaun atu respeitu, governu labele. POI, POI, ou viola ba direitu ba uma. POI, governu tenke. POI. Ida-ne'e tenke tau iha lei, tau iha alokasaun orsamentu, kria situasaun, lansa programa sira, monitoriza ba programa. Só ida-ne'e, obrigada. Obrigadu. Tuirmai. Tempu rezumu nian, minutu 2 ba xefe opozisaun atu halo rezumu, halo favór. Bem, obrigadu, obrigadu, oportunidade. Hanesan parte opozisaun ba mosaun ida ohin, ikus hakarak tola de sínteze katak ita ko'alia kona-ba dezenvolvimentu urbanu, ka dezenvolvimentu kapitál, ida-ne'e la'ós mai ho intensaun ida atu halo, la'ós atu mai halo estrada ne'ebé maka di'ak, atu halo edifísiu sira boot-boot, no halo sidade ne'ebé moos, maibé atu ko'alia kona-ba dezenvolvimentu urbanu, maka dezenvolvimentu ida loloos maka buka estratéjia ida atu halakon ona povu nia moris kiak, moris mukit, povu sira ne'ebé maka atu hadi'a edukasaun maka gasak, saúde maka agora terus la iha. Maibé atu labele tan kria situasaun ne'ebé maka falta vítima ba povu ne'ebé maka dala sai, atu labele sai vítima ba dala rua. Tanba ida mós katak, iha Konstituisaun Repúblika Demokrátika de Timor-Leste, artigu 1, alínea 1 rasik hatete katak RDTL katak Estadu ne'ebé maka demokrátiku, soberanu, ukun-an ida mesak, ami husi povu nia hakarak no respeitu ba dignidade no moris nian. Tanba ne'e ami dehan katak desizaun hotu-hotu husi governu la respeitu ona ba dignidade no moris nian, haktuir husi Konstituisaun artigu 1. No mós, bazeia ba dadus maka fó sai katak daudaun ne'e, ita hatene katak populasaun ne'ebé maka mai uma-kain 104 ne'ebé maka hetan eviksaun, ita seidauk hatene sira-nia paradeiru loloos, maibé sira hetan ona. Ida-ne'e ita bele dehan katak la kria kondisaun, ao mesmo tempo la fó valór ba moris umanu. Obrigadu. Obrigadu. Tempu tuirmai, minutu 2, rezumu husi governu. Halo favór. Muito obrigada. Dala ida tan, governu hakarak afirma nia pozisaun katak ami firme no konsidera eviksaun ka despeza administrativa nu'udar estratéjia ida ba dezenvolvimentu urbanu. Antes atu konklui, ha'u atu hateten implisitamente, ohin parte opozisaun apoiu mosaun ne'ebé maka aprezenta husi governu. Tanba saida, sira hateten bele iha eviksaun, maibé presiza kria kondisaun no sosializa lei. Implisitamente atu hateten sira aseita ho eviksaun, maibé Tuirmai, husi dala ida hateten sira pro eviksaun por kondisaun, signifika apoiu pozisaun governu. Tuirmai, atu hateten, parte opozisaun ezije dezenvolvimentu, ezije ordenamentu territoriál, maibé sira hatene hela katak ida maka tenke liuhusi despeza administrativa, iha ne'ebé presiza aloka sidadaun sira hela tuir nia fatin, maibé governu atua liuhusi despeza administrativa, sira kontra fila fali. Agora, imi ezije dezenvolvimentu, maibé imi la pro ideia governu, signifika ita-boot sira la pro dezenvolvimentu. Obrigada. Obrigadu, ita basa liman lai. Fakuldade Direitu, Fakuldade Turizmu. E basa ida-ne'e ativu no dinámiku tebes. Ida-ne'e mak serve duni ba palku finál nian. Tuirmai atu avalia entre ekipa debatór husi fakuldade rua, ida atu sai kampeonatu, sai mellór ne'e kompeténsia painel dua. Ho nune'e tempu tomak ami entrega ba prezidente júri ho nia membru na'in-rua. Husi ha'u-nia parte, ha'u-nia observasaun ba debate ida dala ikus ne'e, bele dehan katak moris tebes, ne'e? Iha duni natureza ka ou espíritu de kompetisaun ne'e, bele hatudu duni husi parte rua ne'e. Kolega sira ne'ebé maka lori ho oin ne'e, saida, halo duni sira-nia servisu, Debator di'ak tebes iha. Oke, ha'u hakarak komentáriu hahú husi parte matéria nian. Ha'u haree parte rua ne'e, foufoun ha'u mosu sira-nia matéria ne'e maka bele dehan katak kompleta malu. Maibé, sira iha lakunas iha ne'ebá. Por ezemplu, husi parte governu ninian, ha'u haree katak imi-nia esplikasaun ne'e loke odamatan ka fó oportunidade ba kolega sira husi parte opozisaun atu halo counter-argument lubuk ida iha ne'ebá. Iha ne'ebá, por ezemplu, kolega sira foufoun seidauk, hanesan la konsege atu fó hanesan latar belakang ka ou antesedente tanba saida maka eviksaun ne'e governu tenke halo, ne'e? Ka despeju administrativu ne'e, governu tenke halo. Tanba ne'e presiza, kolega sira tenke presiza esplika lai. Tanba saida maka agora mak governu ne'e foti asaun ne'e? Será que durante 20 anos mai ita restaura ita pernah iha 27 de maio de 2002, to'o agora tanba saida maka governu foin foti asaun ida-ne'e? Pelumenus kolega sira tenke esplika katak agora daudaun, por ezemplu, ita moris ho situasaun ida ke ita moris barak mai halo, mai halo migrasaun mai Dili, ita-nia situasaun iha Dili mais densidade populasaun ne'e, ita bele dehan katak apertadu tebes, ne'e fó problema, la'ós problema sosiál, maibé problema polítika, problema barak maka ita enfrenta ne'e. Entaun, iha ne'e, kolega sira kuandu la konsege hato'o ninia antesedente, entaun ne'e nakloke ba kolega opozisaun sira atu hato'o sira-nia counter-argument ne'ebá. Depois, husi parte governu nian, ami ko'alia kona-ba tulun, iha oportunidade imi tenke buat di'ak, katak ne'e mekanizmu, estratéjia. Maibé la esplika sá mekanizmu mak korretu, la elabora didi'ak mekanizmu ne'e, pontus-pontus mekanizmu ne'e mak governu halo para atu halo eviksaun. Entaun, loke mós oportunidade ba kolega sira atu halo counter-argument ba kolega sira ne'ebá, ne'e, ida. Depois, dadus ne'ebé maka kolega sira fornese mós ladún forte ida, sei mukit hela. Por ezemplu, ita ko'alia kona-ba rai, ne'e? Kolega sira husi parte opozisaun nian levanta kona-ba, ko'alia kona-ba ordenamentu ne'e. Entaun, iha ne'e kolega sira la konsege fó informasaun ka fahe mai ita hotu ko'alia kona-ba parte ne'ebé, ita ko'alia kona-ba sidade Dili ne'e, parte ne'ebé maka parte husi, por ezemplu, rai ne'ebé mak pertense Estadu nian, rai ne'ebé pertense, sira rai ne'ebé pertense privadu nian, entaun, iha ne'e, eviksaun ne'e ita seolah-olah hanesan buat ne'e halo random de'it, la iha planu ne'ebé maka mais efetivu ka mais organizadu. Entaun, iha ne'e bele dehan katak argumentu mais hafraku tiha governu nia pozisaun, eh? Entaun, husi parte opozisaun nian, ohin, ha'u haree katak, misalnya, importante opozisaun, ha'u haree katak, ha'u hein hela kolega sira husi parte governu ne'e, tanba atu hatete hanesan ne'e katak, sin, direitus umanus ne'e importante, maibé rai ida-ne'e mós, ka sidade Dili mós iha nia direitu atu eziste katak hanesan sai bonita, sai kapás, sai mais bonita, ida-ne'e. Entaun, ida-ne'e la'ós katak ema de'it mak iha direitu, maibé rai ne'e mós iha direitu atu iha ninia sai bonita, sai kapás, sai efetiva, hodi nune'e sidadaun hotu iha direitu para atu benefisia ba iha dezenvolvimentu. Entaun, husi parte, saida, parte husi opozisaun nian, uluk mós ne'e, tanba evidénsia husi governu nian la adekuadu ka la elabora di'ak. argumenta ne'ebé husi parte rua, atu fó transmite husi parte governu, no mós husi parte opozisaun nian ne'e, ladún kompleta. Entaun, nia versão ba ne'e, ha'u sei ba kolega. Oke, di'ak, obrigadu ba tempu. Dala ida tan ita fó kasan liman maka'as ba. Tuir ami-nia observasaun, ekipa rua ne'e sei ita tau dasin karik hanesan de'it. Ne'ebé, orsida rezultadu karik, se ida manán, ida lakon, lakon la iha. Ida manán. Oke, maibé ha'u hakarak atu fó observasaun katak, primeiru ha'u husi parte governu. Husi parte governu, hahú ho definisaun, ne'ebé ho baze legál, sita dekretu-lei balu, inklui mós hahú ho prosedimentu ba respeitu administrativu. Ho ne'e kapás tebes, ne'e nu'udar devér governu nian atu. Tanba ne'e baze, foin halo. Só ke iha lakunas dúvida ne'ebé mak ami sita iha ne'e, mak ita-boot sira fraku uitoan iha evidénsia. Fraku uitoan iha evidénsia ne'e, por ezemplu, respeitu administrativu sira durante halo ona ne'e. Ninia efeitu atuál ne'e agora oinsá? Ema hira mak hetan ona despeju administrativu ne'e? Pois, ekivalente ho sira-ninia sasán ne'e ka lae? Pois, ho satisfasaun ba sira ka lae? Kalau se ita-boot sira elabora husi sisi pozitivu ne'e, parte pozitiva katak sira hotu konkorda, kontente, terus mai sira sai sira fatin. Sasán ida-ne'e mak ami. Depois, objetivu atu halo despeju administrativu ne'e, atu hasai ka? Ita-boot sira temi dehan atu halo dezenvolvimentu de'it. Dezenvolvimentu ne'e buat boot ida abstratu de'it. Konkretu, atu loke estrada ka, atu halo jardín ka, atu harii uma ka, atu halo saida. La menggambar de'it, abstratu de'it. Loloos ne'e, ita, iha faktu balu hatudu katak, despeju administrativu ida ne'ebé governu halo ne'e, mak nia efeitu loke ona dalan lubuk ida. Por ezemplu, iha Aitarak Laran, iha Aimutin. Ne'e la'o ona. Ne'e objetivu para depois loke dalan. Alargamentu ba estrada ne'ebé mak importante tebes ba komunidade. Sasán sira hanesan ne'e ami ladún. Liña sisi pozitivu ne'e, loos sira atu ida. Depois ida fali mak iha mosu inkonsisténsia husi ita-boot sira. Liuliu liga ho kazu Eskola São Miguel. Ita-boot sira konkorda ona ho despeju administrativu iha inísiu. Mas depois de la konkorda ho eskola ne'e tanba besik estrada, ikus mai afeta ba barullu, kualidade. Ne'e katak ita-boot sira la konsisten, ne'e? La konsisten. Ami nota katak presiza konsisten, kemudian hanesan ne'e, atau agora, husi parte opozisaun, sira mosu mai ho definisaun mós hanesan, mós ho konstituisaun kedas. Agora, ita-boot sira ne'ebé estuda lei, ha'u la estuda lei. Dekretu-lei ho konstituisaun ne'e, ne'e traballu ba ita-boot sira. Entre konstituisaun ho dekretu-lei ne'e, ida ne'ebé mak pezu boot? Hanesan pergunta ida ne'ebé mak boot. Depois, aleinde mosu ho konstituisaun ne'e, sira mós mosu ho konseitu ida ne'ebé mak pro povu. Dezenvolvimentu ne'ebé pro povu. I buat di'ak ida ne'ebé mak ha'u toma nota ne'e mós, sira rekomenda, bele konkorda, rekomenda atu kria uma kondisaun antes de despeju administrativu. Pois, ninia ladún di'ak ne'ebé mak ami nota ne'e mak, liuliu iha third speaker ne'e, nein respeita POI. tempu ida-ne'ebé mak tenke pauza para rona oponente. To'o tempu ida-ne'ebé mak bele kontinua. Ida-ne'e mak, tanba presiza mós respeita sira, ita buat ruma ne'e mós presiza esklarese, esklarese. Se lae, ita-boot hanesan lee leitura loos. Di'ak, permite ha'u atu fó ha'u-nia komentáriu sobre aprezentasaun finál ne'ebé ke rame loos, tanba sá demanda ida ita-nia rua. Audiénsia, dala ida tan, nonton kilar ba sira lain. Semangat, yo. Oke, rame loos. Ida-ne'e mak hatudu katak horisehik ita tuur to'o agora ita hetan ona produtu sira kualidade UNTL iha. Basta dulu lai, ha'u primeiro, em princípio, ha'u agradese katak na'in hira ne'e aban-bainrua sira ne'ebé sei sai advogadu di'ak ida, sira ne'ebé sei sai guide di'ak ida ba turizmu sira. Oke, ita-nia temátika ne'e jerál ne'ebé ke la'ós direitu de'it mak haree, turizmu de'it haree, ita hotu-hotu bele haree. Globál ka boot, dalam kontestu boot ya. Agora, hanesan ohin kolega na'in-rua halo komentárius sobre ita-boot sira aprezentasaun, ita-boot sira nafatin hanesan lakore ida. Hanesan halo metin hela. Maksudnya ninia background ka ninia ruang lingkup ne'e maka metin. Pelumenus imi haree, por ezemplu, hanesan husi parte proponente, imi hotu-hotu tenke entende lai buat ida konseitu ida dezenvolvimentu urbanu, não é desenvolvimento humano. Entaun, ne'e para loke ne'ebá. Entaun, dezenvolvimentu urbanu, ita haree kona-ba sidade ida ne'ebé mak konsentra populasaun barak iha ne'ebá. Ita tenke ser foku, imi foku ne'e iha kapitál. Entaun, iha kapitál, entaun, husi parte proponente, hanoin katak, se iha kapitál konsentra ema ho barak, volume ka situasaun demográfika Timor ne'ebé maka ema semakin tinan aumenta, aumenta. Entaun, saida mak risku husi ida-ne'e? Ita haree, hatene katak, primeiru, ema hotu-hotu halo uma dezorganizadu. Governu la iha kapasidade atu kontrola. Ida mai halo de'it iha mota ninin mós halo ona. Ida mai halo estrada ninin mós halo ona. Loke kios estrada mós halo ona. Entaun, ida-ne'e primeiru, katak dezorganizadu iha ordenamentu territóriu rasik. Segundu, se nune'e karik, populasaun aumenta mai hanesan ne'e, problema seluk kan saida mak ita hetan. Por ezemplu, ita wainhira udan, inundasaun. Dili sempre mosu banjir. Se banjir saida mak afeta, afeta ba sé? Afeta ba komunidade, ba ema. Ema ne'e saida, ema ne'e saúde. Ba problema bee moos, por ezemplu, iha Caicoli sira. Ita ko'alia kona-ba kondisaun ida urbanu ne'e, iha kapitál Dili ne'e. Entaun, por ezemplu, hanesan ema halo uma iha mota ninin sira. Entaun, ida-ne'e, imi atu ko'alia sai para halo tratamentu ida di'ak para bele halo despeza administrativu, nune'e bele halo eviksaun, hodi halo ordenamentu, dezenvolvimentu ba urbanu ninian. Ne'e ha'u haree husi parte rua ninian. Agora, ida tan, ita-boot sira tenke ser mós entende didi'ak kona-ba eviksaun hanesan ohin dehan tiha ona katak, ne'e ha'u atu dehan de'it katak, lei ida ne'ebé maka husi liur sei la boot lei rai-laran nian. Lei ida ne'ebé maka husi rai-liur sei la boot rai-laran nian ne'ebé ita-nian rasik. Ne'e? Entaun, ida-ne'ebé ita adotan, ne'ebé. Ne'e hanesan akademista sira, tau, sira tau iha kaputa, katak ida-ne'e mak tenke ser tau. Agora, tuir fali, ba parte opozisaun nian, ita-boot sira ohin kestiona kona-ba ordenamentu territóriu, ordenamentu territóriu, no ida-ne'ebá hatán katak atu halo ordenamentu territóriu tenke ser husi eviksaun. Ne'e loos. Ya. Rona lai, ordenamentu territóriu, atu atinje to'o ida-ne'ebá, husi prosesu sira ne'ebé ohin halo komentáriu malu. Favór, respeita lai ita-nia komentáriu sira. Katak ita-boot sira halo ordenamentu territóriu, nia prosesu lubuk ida. Nia prosesu lubuk ida, ne'ebé ke ohin imi sira fó argumenta ba malu. Entaun, tuirmai, ha'u mós kestiona uitoan ho loloos ne'e iha terseira speaker ne'e mak halo situasaun moris tan, ne'ebé ita-boot hamate tiha sira-nia tempu atu halo PY. Ita-boot halo leitura de'it, ke ami labele rona, tanba ida-ne'ebá PY, PY, Entaun ami labele rona, saida mak ita-boot ko'alia mós ha'u taka ha'u-nia pira tanba la hatene ita ko'alia saida. Se wainhira ita fó oportunidade ita sira ataka, ita bele hatene katak sira ko'alia ida-ne'e. Ne'e ita atu respeita tempu, respeita tempu iha debate nian. Ikus liu rezumu. Iha parte rezumu, husi parte opozisaun nian, hanesan ohin imi foti rezumu ne'e halai liu fila fali ba dezenvolvimentu umanu. Imi haree liu ba ema. Ya. Ne'ebé, ita-nia mosaun ne'e dezenvolvimentu urbanu, entaun imi ko'alia foti ba dezenvolvimentu umanu, entaun nia impaktu ba umanu ne'e. Ne'ebé tenke haree didi'ak mós ida-ne'e. Muito obrigado. Obrigadu ba komentáriu husi painel júri. Nusá, di'ak ka lae? Adeptu sira hakarak fakuldade ne'ebé mak bele manán? Hakarak fakuldade ne'ebé mak manán? Atu vota de'it ami ka. Kalma, kalma. Maibé, ita-boot sira-nia hakarak ne'e loos. Maibé iha ita-nia matadalan ba debate, hatete dehan katak júri mak iha kompeténsia atu halo desizaun ba debatór sira ida ne'ebé mak bele sai manán-na'in, no ida ne'ebé mak bele sai hanesan runner-up. Entre ekipa rua ne'e sei konsidera hanesan manán-na'in hotu. Maibé iha ninia diferensa, ida primeiru lugár, no seluk ba segundu lugár. Ne'e debate ida ne'ebé mak ita-boot sira akompaña, ekipa sira ne'e duni iha fim. Ne'e hatudu katak júri ninia traballu, husi abertura, horisehik, to'o ohin loron, halo duni selesaun ida ke di'ak, ekipa rua ne'ebé mak tama, ita-boot sira ema sai sasin, i promove duni debate ida ne'ebé mai ho natureza ida ke ativu i dinámiku. Ne'e sai referénsia ba estudante universitáriu sira iha UNTL no universidade sira seluk iha Timor laran. Maibé oportunidade sira hanesan ne'e, ne'e ita sei loke ba to'o nivel fakuldade. Espera katak ita sei lori ba to'o nivel fakuldade. Ne'e aula palku aprendizajen ne'ebé la akontese iha aula formál. Loos ka lae? Entaun ita hein ekipa júri, painel júri, sei halo hela avaliasaun, orsida sira sei anúnsiu rezultadu. Anúnsiu rezultadu, maibé sei fó kedas no prémiu. Aproveita oportunidade ida-ne'e, hakarak informa ba debatór sira. Ba sira ne'ebé orsida la tama iha kategoria primeiru, segundu no terseiru lugár, iha direitu ba hetan sertifikadu apresiasaun. Hotu-hotu sei hetan sertifikadu apresiasaun husi universidade. Kuandu prémiu ne'ebé ke iha, prémiu ne'ebé mak selu husi sertifikadu ne'e ba de'it kategoria primeiru, segundu no terseiru lugár. Hori ami lori tempu uitoan atu halo desizaun finál. I desizaun ne'ebé mak ami foti ne'e, bazeia duni ba ami-nia observasaun, objetividade ba kada grupu debator sira nian. Entaun, iha ami desizaun dala ikus nian ne'e, depois ami halo diskusaun, ami halo duni desizaun katak iha entre sira na'in-rua ne'e, iha votu maibé vensedór ne'e ida. Mas antes atu fó rezultadu finál ba ita-nia vensedór, ba ita-nia grupu debate dala ikus ne'e, ami hakarak fó sai uluk lai debator sira ne'ebé mak ohin antes ida-ne'e, entre Fakuldade Medisina ho Fakuldade Kesehatan nian. Ekipa azúl deside katak fakuldade ne'ebé maka sei sai vensedór ba terseiru lugár iha debate, kompetisaun debate entre fakuldade sira iha UNTL ne'e maka Fakuldade Medisina. Ho valór 78. Fakuldade Medisina mak sai vensedór terseiru iha debate kompetisaun debate entre fakuldade iha UNTL ne'e. Mai ita basa liman ba ita-nia kolega sira husi Fakuldade Medisina. Parabéns ba kolega sira iha Fakuldade Medisina. Agora, kolega sira bele honor sira lai, ya. Obrigada ba ita-boot sira-nia kolaborasaun. Iha debate ida ikus ne'e, hanesan ohin ha'u dehan katak espíritu kompetisaun ne'e, ita bele sente tebes. Iha adeptu sira mós semangat loos, ami ekipa júri mós sente difisil atu halo ami desizaun, i ne'e mós ami observasaun, tanba sira-nia kompeténsia, sira-nia maneira halo debate ne'e, bele dehan katak iha duni espíritu kompetisaun ne'e. Ami agradese tebes ba ida-ne'e. Ha'u-nia, ida-ne'e hatudu katak ita UNTL konsege prodús maluk sira ne'ebé maka ho kapasidade rasik. Ita bele sente orgullu ho ita-nia kualidade ne'ebé mak ita iha, ne'e, kolega sira. Entaun, hanesan ohin, liuliu komisaun organizadór sira hatete katak debate ida-ne'e sai hanesan espasu ba liuliu estudante sira atu dezenvolve ita-boot sira-nia abilidade ka skill. Liuliu iha kompetisaun halo debate ne'e iha bazeia ba ita-boot sira-nia estudu, ita-boot sira-nia koñesimentu iha. Kolega sira.